الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб дарсида бицун букӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къабила бахъе инаго, дин жив цӀунизе тӀаде восе, аб исламалъе кумек гьабизе тӀаде босейила абун, кинацаго нахъ чӀвана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъадилан вукӀаго Минаялда вугеб мехалъ цо къокъалде тӀаде ккана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ва Мадиналдаса агьлу. Анлъго чи, ялъуни щуго чи, гъозие аварагас баккабащи гьабуна исламалъул, гъоз ислам босана. Гъогунцинги къотӀиги гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хадусеб соналъги гъоб хӀежалде рачӀараб мехалъ гьагъарагу гьаб Жамратул ГӀакъаба лъабалев чӀимихъ речӀчӀулеб бакӀ, гьаб бакӀалда дандчӀвазе. Хадусеб сон 11 ялъуни 12 чи авсазулги хазражазулги кӀиябго тухумалъул рачӀана, гьеб буго тӀоцебесеб ГӀакъабаталда данделъейилан абулеб, гьалаб хадусеб соналъул рачӀарал 11, 12 чи, гьал анлъго чигун авараг тӀоцебе дандги чӀван, хадусеб соналъ рачӀана гъол. Гьеб мехалъ гъоз цинги жидерго кӀиябго тухумалда гьоркьоб бугеб гъоб рагъ-кьалалъулги бицана, ккараб жоялъулги бицана, дудалъун Аллагьас гьел данде гьаризе бегьулилаги абуна гъол 11, 12 чияс. Гъозда цадахъ МусгӀаб бин ГӀумайр, радияллагьу тагӀала гӀангьуги, ГӀабдулла ибн Умму Мактум, радияллагьу гӀангьу, гьав кӀиявго ритӀана гьазде дин малъизе, Къуръан малъизе, доба дагӀват гьабизе, Мадиналдаха дагӀват гьабизе. АсгӀад бин Зарарат, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ансариядаса дов асхӀаб, досуда вачӀана МусгӀаб бин Зубайр, гьеб бакӀалъ нилъеца цебесеб бицана, тӀоцебесеб рузманги бана. АсгӀад бин Зараратица гӀадамалги ракӀарана, Мадиналъул агьлу, МусгӀаб бин ГӀумарица имамлъиги гьабуна. Жеги гьагъаб рузманалъул аят рещтӀинелде. Амма цоги риваяталда абулаго, Маккаялдаго тӀад букӀанила рузман гьабун, доба рес ккечӀила гъобазе. Гьеб баялъиги бицунебго батӀа-батӀа риваятал гьанир, цо риваяталда бицунебго аварагас гъов МусгӀаб бин Зубайр, МусгӀаб бин ГӀумайр, дова витӀараб мехалъ гъоб битӀанила гъосухъе кагъат МусгӀабихъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца тӀалаб гьабейила гьеб къо, жинда хадусеб къоялъ, субботахъав, гьел жугьутӀаца рагӀинеги рагӀун киса-кибего жидерго гъоб Таврат цӀалулеб къо. Гьелда цебесеб къо дуца тӀалаб гьабейила, гъоб бакъ бакьулъе зобал щвараб мехалъ дагьаб гъоб щинкӀараб мехалъ къалъуе гьужха. Гьеб мехалъ дуца гӀадамалги ракӀарун, кӀиго ракагӀаталъул какги байила рузманха. Гьедилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, битӀанила МусгӀабихъе кагъат. Гьаниб гӀалимзабаца бицунебго, суал кьунила, гъоб жеги Маккаялдаго гъоб рузман тӀад гьабунги букӀун батани, гьав 12 чигун цадахъ МусгӀаб витӀулаго, сразу щайила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абичӀеб гъосде гьадилан доба рузман байин абун. Гьелъиеги гӀалимзабаца жаваб кьолебго, цо бугони, гъов МусгӀаб дова витӀулеб мехалъ, гъол Мадиналъул агьлугун 12 чигун, гьеб мехалъ жеги рещтӀун букӀун батиларила аят, Къуръаналъул аят. Гъов дове щун хадусан рещтӀун батила аят, рузман тӀад гьабунха. Маккаялда гъобазе рес букӀинчӀелъул гьедилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кагъат битӀун батила Мадиналде МусгӀабихъеха. КӀиабилеб гӀалимзабаца абулеб буго, нилъеда лъалаха рузманалъе определённый къадар къварагӀуна. Нилъер масала жан 40 чи къварагӀунарищха рузманазе ккани? Гьебмехалъ жеги 12 чи гурони, иман лъуравги рукӀунге Мадинаялъул агьлуялъул, ва МусгӀаб цадахъ витӀулаго тӀад гьабун букӀун батаинги, гъоб къадарги гъол шартӀал гьечӀолъиялъ абун батиларила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цинги уже гьав довеги щун, гьаз доба дагӀватги гьабун, гъол цӀикӀкӀун рукӀин рагӀараб мехалъ, цинги битӀун батила аварагас кагъат, гъосухъе нужеца гьадиланги абун, гьеб рузман байилаги абун. Гьанчи гьаб рузман къо Муса аварагасул къавмалда ва Бану Исраилдагоги букӀун буго БетӀергьан Аллагьас амру гьабун гъозиеха. Рузман къо гьаб нужеца кинабниги нужер хӀалтӀабадаса, хӀалтӀаби жалгоги тун, Аллагь кӀодо гьавизе, гӀибадат гьабизе гьаб къо нужеца тӀаса бищи. Амру гьабунила Аллагьас гъозие, гъоз отказ гьабунила гъолдаса. Гъоз суббота бищанила тӀаса. Суббота бищанила гъоз тӀаса, субботаги абунила гъоз анлъго къоялъ БетӀергьан Аллагьас гъоб кинабниги жоги бижун, гъоб бижун лъугӀараб къо бугила гъоб суббота, жеде цебе бищила тӀасала абунила гъоз. Насраниязеги ГӀиса аварагасул къавмалъегиха, гьагъадиланго амру гьабунила Аллагьас гьаб къо тӀаса бищизе, гьаб къо кӀодо гьабизе, рузман къоха. Гъозги воскресенье бищанила тӀаса. Гъозги гьелъие цинги далиллъун бачанила жедейго, гьеб воскресенье бугила Аллагьас гьаб кинабниги жо бижине байбихьараб къо. Цинги гьелъие гӀоло жедеца гьабго кӀодо гьабила абунила гъоз. ЖугьутӀаца гъоб анлъго къоялъ кинаб жо бижун лъугӀараб къо бугила, гьеб субботаго жедеца кӀодо гьабила абунила гъозха. ЖугьутӀаца. Гьедилан абулебго аварагас цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедилан гъоз тӀасаги бищун, БетӀергьан Аллагьас тӀоритӀана бусурбаби гьеб рузман къо гьез кӀодо гьабиялъеха. Авалалдаго Аллагьас гьагъадилан амру гьабураб кӀудияб гьагъаб кӀодо гьабила абураб къо гъозги бищичӀогон Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьунилаха. Гьелде тӀоритӀанила нилъер уммат гьеб рузман къоялде. Гьединго хӀадисалда бачӀинабго, гьеб рузман къо алжаналъул агьлу, алжаналда букӀинебги агьлуялъ цоцаде рохел гьеб баркулила рузман къо, алжаналда жанибха. Цоцаде баркулеб гӀадилан, цоцаде рохулел гӀадилан, дуниялалда гьаб рузман къоялъ бусурбабиха. Гьел цинги доб алжаналда гьелде цӀар бугила Явмул Мазид. Явмул Мазидалъул магӀна Аллагьас рахӀматал дагьалги цӀикӀкӀинабулеб къойилаги амха, гьеб рузман къо. Щайгурелъул БетӀергьан Аллагь гьеб рузман къоялъ загьирлъулила, вихьулила кинавниги муъминзабазда алжаналда ругелха. Гьеб цоги мехалдаса гьеб рузман къоялъги Аллагьас алжаналъул нигӀматал кьолила гьел алжаналъул агьлуялъеха. Гьединго бицунебго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀадаталдаса букӀанила гьеб рузман къо кутакалда кӀодо гьабулебха, гьаби, цоги къоялдаса нахъе. Гьеб нилъеда лъала нилъер щивалда жаниб хӀатта цо-цо гӀалимзабаца абула ГӀарафа къоялдасацин хирияб бугила рузман къо анкьа жаниб цо бачӀунебха. Сахаб соналъ жаниб цо гурони бачӀунареб гьаб ГӀарафа къо бугонигиха, гьагъалдасацин хирияб бугила рузман къойила абулелги гӀалимзаби руго. Гьелъ гьедилан гьагъаз гъоб щибги гьабичӀого БетӀергьан Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьунила гъоб, нилъее щванилаха гьаб рузман къо. Гьанчи гьедилан дагӀват гьабула рукӀана ГӀабдулла ибну Умму Мактумги гъов витӀарав, МусгӀаб ибну Зубайрги Мадиналда, МусгӀаб ибну Зубайрда цадахъ АсгӀад ибну Зарарат, гъов МусгӀаб ибну Зубайр жиндихъ рещтӀарав асхӀабха, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьединарго ислам босана СагӀд ибну МугӀазица, жиндирго къавмалъул сайидлъун вукӀарав, цевехъанлъун вукӀарав гьас. Гьединго гьесул вацгӀал Асид ибну ХӀадир, ХӀудайр, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гьал кӀияцаго босана гьеб МусгӀабица дагӀватги гьабун, ислам кӀиявгоги церехъабиха къавмалъул. Гьанчи Ибну ИсхӀакъица бицунебго гъоб АсгӀад бину Зараратги, МусгӀаб бину ГӀумайрги, радияллагьу тагӀала гӀангьума, рахъанила къватӀире дагӀват гьабизеха. Бану Зуфарила абураб гъоб Мадиналда бугеб цо тухумалъул гъожалахъе, ахахъеха. Гъураги кӀусун рукӀанила гьав кӀиявго, гъосда сверун гӀадамалги рукӀанила ислам босаралха. ВакӀалъ вукӀанила, гьеб мехалъ гьалав нилъеца вицарав СагӀд ибн МугӀазги, цинги Асид ибн ХӀудайрги гьел кӀиявго рукӀана, гьеб жидерго ГӀабдул Ашгьалила абураб, гьел чӀун рукӀараб гьеб районалъул, гьеб бакӀалъ рукӀараб тухумазул церехъаб рукӀана кӀиявго. Жидеца жеги ислам босичӀун рукӀаралха. Гъурагъур рукӀараб мехалъ, рагӀинаш гъозда гьадилан жидер гъоб территориялдеги рачӀун дагӀват гьабула вугила МусгӀаб бин ГӀумарги Асад бин Зараратгила. Ва СагӀд бин МугӀазица абуна цинги гьав Асидидеха, гъоб щибила, гӀайибал гьарулел уста, дуда бихьуларищила, гьал чагӀи рачӀун гьагъариккун вугила, айла, гьав кӀиявго чиясде аскӀове, гьав Асад бин Зараратидеги, МусгӀаб бин ГӀумаридеги аскӀоре, гьенире нилъер гьеб районалде рачӀун ругел, гьел, цинги Асад бин Гъовжуас абулабго, СагӀд бин МугӀазас абулабго, жиндир гьенив ине рес гьечӀила Асад бин Зарарат, племянник вукӀун усул. Инеги жинца цо племянникасе гӀайибал гьари, цо рекъараб жо чӀила, мун щайила унарев гьесде аскӀове, гьездеги абизе, гьеб нужеца ахӀулеб гьеб динал, гьеб дин нужеегоги тун, жал-жалго тейила абизе. Щайила гъозде аскӀове унароха. Вахъана къватӀиве гъов Асид босун гъоб хечгун. Гъовехун анила гъозул рахъалъехунха. Вихьанила цинги Асад бин Зараратида гъовха. Гъов Асид вачӀина, гъов хечги босун. Абунила, валлагь, гьав чи дуде тӀаде вачӀинав вугила, гьадаб гьаниб бугеб гьаб къавмалъул цевехъанги вугила гьав чила абуна МусгӀабиде АсгӀадицаха. ВачӀанила тӀаде, вачӀинеги вачӀун, аскӀовзаги чӀун, гъодиланго цо гъоза тӀад велъанхъила, цо гъоза ццин бахъун гьудуянги чӀун вукӀанила гъов Асидха. Цинги гъозде гӀайбалазе лъугьанила, нуж щайила гьанир рачӀарал. Ниж нужеца гӀабдалзабилъун щайила гьарулел. Жалги тун айила гьаб бакӀалъа. Жалги тейила, жедер нужедехун хӀажат гьечӀила. Гьадилан абунила гъос. Цинги МусгӀабица абунила, цинги АсгӀадидеги гӀайб абунила, мун гьав чиги вообще рикӀкӀадаса, Маккаласа лъаха МусгӀаб, гьав чиги вачун, мун щайила гьанив вачӀарав. Цинги гьав жоялъ абула, МусгӀабица абула гъосде, мун кӀус гӀодов чӀеларищила. Мун гӀенеккела жинхъ, жинца биценила дуе. Мун разилъани, дуца къабул гьабела жинца бицунеб жо. Мун разилъичӀони, ай, жинца мун жуго тела, жедеца мун жуго тела, неца расги нужеда хӀалачӀила гьабула. Просто гӀенеккела, гъосги абулацин, гьасадин абулацин МусгӀабица, ай, дуца цо справедливый рагӀаби рицанилаха, гӀадилав рагӀаби дуца рицанила. Гъоб хеч жиндирго гӀодобги къазабун, гъоб хечалда аскӀов кӀусанилав. КӀалъанила МусгӀаб гъовгун, исламалъул бицанила, цинги Къуръан цӀаланила кутакалда берцин, Къуръан цӀалулев чи вукӀана МусгӀаб. МусгӀаб бин ГӀумар, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀаб, жинде тӀоцебе мукъриила исламалда жаниб абурав чиги ва МусгӀаб бин Зубайр. Мукъриила жого гъоб Къуръан, кинабниги гъолъул Къуръаналда хурхарабщинаб жо лъалеб, гъоб берцин цӀалулеб, гъолъул кинабго ахӀкаму кинаб жо лъалев чила абураб жоха. Гьав МусгӀаб бин Зубайр вугила тӀоцебе жинде исламалда жаниб мукъриила абурав, кутакалда берцин гьаракьги букӀаравха. ЦӀаланила гьасасе Къуръанги, гьас абунила цинги. Гьав Асидица абунила, гьаб каламалъул берцинлъейила, гӀажаиблъи гьабунила гъос. Ай, бокьанила гъосе, рекӀелъе рехан кканила гъосул исламха, цинги цӀеханила гьас МусгӀабиде, нужеца щибила гьабулеб, нужее ислам босе бокьараб мехалъ. Гьаб дин босе бокьанищ, ай, нужеца щибила гьабулеб, ай, щибилаха жинца гьабилеб. Гъов АсгӀадицаги МусгӀабицаги абула гьасде, мун чордейила, дурго ретӀелги бацӀцӀад гьабейила, чордезе чордейила, какиеги чорейила, ретӀелги бацӀцӀад гьабейила, хадуб дуца шагьадат битӀейила, хадуб как байила. Вахъанила тӀаде гьав Асид, чорданила, чуранила какие, ретӀелги чуранила, битӀанила шагьадатги, тӀадеги вахъун банила кӀиго ракагӀаталъул как. Гьаб кӀиго ракагӀаталъул какги буго, гьалде абула салату тавбат, тавбуялъул как, кӀиго ракагӀат. Имаму Тирмизиясги гӀемерал имамзабаца бицараб хӀадис буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб тавбуялъул какалъул хӀакъалъулъха. Аварагас абулеб буго, цогӀаги лагъ гьечӀила жинца цо мунагь гьабурав, жинца какиеги чурарав цинги, тӀадеги вахъун жинца кӀиго ракагӀаталъул какги барав, цинги жинца истигъфарги гьабурав, какда хадув жинца тавбуги гьабурав, жинца астагъфируллагьилаги абуравха, БетӀергьан Аллагьас гьесул мунагьал чурулила. Гьединан абунила, гьелеб как бугила басда базару какха. Гьабунила сокинаг, ай босанила исламха. Гьанже гьас абунила гьав кӀиядего. Жинца нахъа тунгила чи, о СагӀд ибн МугӀазха гьав гьанив витӀарав. Гьев нужеда нахъ вилълъани, гьедигӀанги жиндирго къавмалда гьоркьоб рагӀи бетӀлъарав чи вугила гьев, гьесул къавмалъул цо гӀаги чи хутӀизе гьечӀо ислам босичӀев. Гьединав чи вугила гьев нахъаха, о СагӀд ибн МугӀазха радияллагьу тагӀала гӀангьу. Хадув гьениса анилев босун йиго хечгун СагӀдиде аскӀове, гъовги вукӀанила кӀусун СагӀд жедерго цинги гъоб гведе кӀанив гӀадамазда цада аскӀов. СагӀдида довегӀансанго гьав Асид вихьараб мехалъ гьас абунила, жо Аллагьасул цӀаралда гьедула вугил абунила СагӀдица, нужехъе вачӀинав вугила гьав Асид бин ХӀудайрха, батӀаяб гьумергун нужеда аскӀоса ун вукӀарав. Исламги босун лъахъ вачӀинав вугев. ВачӀанила аскӀов тӀаде щвараб мехалъ СагӀдица цӀеханила гьасде, дуца гьабураб щибила. Гъос абунила, жив кӀалъанила кӀиявго чигун дуца абухъе, Аллагьас гьаги жинда гьездасан зарал бугеб жо бат бихьичӀила. Жинца гьел гъощибаб гьез гьабулеб жо гьукъизе лъугьанила жо дуца абухъе. Гъо жинде абунила, гъощибила. Гъоз абунила, дуца абураб жо дица гьабилила, ая бицанилаха. Гьанже гьасе къваран буго гьав Асидиеха гьав СагӀдги гъозухъе витӀизе. Гъозухъе ине, гьанже гьас бицунабго, жинде бицанила гьанив нухас вачӀинаго, Бану ХӀарисатил абураб тухум бугила къватӀибе бахъун, гьагъав АсгӀад бину Зарарат чӀвазе. Гьасул племянниклъи дов, гьав СагӀдилха. Цинги гъоздаги лъалила гъодур племянник вукӀин. Ва гьавгун цинги къотӀи гьабураб, цоцазе зарал гьабилан абураб букӀараб тухумха гъов. Гьеле дин къватӀир рахъунаргила, гьеле мунго цадахъ гьабураб къотӀи хвезабизе. Гьас гъовес бицана ине гьаруб рицунарги жохал. Вахъанила тӀаде СагӀд цинги бахъун, хехе гьедигӀун гьедиланго хечги босун анила, цинги вахъанила къватӀиве, Асидидаги абулаго, цо пайда жинца жинде гьабичӀилаха, лекин амха. Жинца битӀараб цо пайда дуца гьабичӀилаха, вахъанила къватӀиве. СагӀдида аскӀове щвараб мехалъ АсгӀадица абунила, духъе вачӀинав вугила гьадаб къавмалъул сайид. Гьагъав дуда нахъ вилълъани, кинавниги досул къавм исламосеб бугила. Ол кӀиявго рихьараб мехалъ гӀодореги риччан гъура бичӀчӀанила СагӀдида гъо Асидица жиндего гьерсарцун кӀиха, гъов специально гъове ине гӀадам гъов чӀвазе вачӀине гьечӀолъигиха. Гъов Асидицаго гӀадилан лъугьанила гъозиеги гьедиланго МусгӀабидагиха. Дуца гьабулеб жо щибила, гьаб тейила, дуца гьабулеб жоги, гьаб нижерго диналда жалги тейила, гъов щибила ган гъосго бицар жо бицанила гьасги гьасиеха. Гьагъадинго абунила, МусгӀабица гьасде мун гӀенеккиларищила. Разилъани жинца бицун жо дуца къабул гьабила. Дуе бокьичӀони жидеца мун живго телила. Гьедин гъосги абуна, дуца гӀадилаб рагӀи бицанила, гьединго хеч гьодобги къазабун кӀусанила, МусгӀабица аварагасул бицанила гьаси, гьединго Къуръан цӀаланила гьаси, исламалъул бицанилаха. Гъос абуна гъо кӀияцаго, гьединго гьасги абуна цин кӀиядего. Нужеца гьаб ислам босе ккани, гьаб диналъулъ ккани щибила гьабулеб? Гъосги абуна гъобго жо, мун чорде, ретӀелги дуца чуре, какиеги чуре, шагьадатги битӀе, кӀиго ракагӀатал какги бай. Вахъин-вахъун кинабго жо гьабунила СагӀд ибн МугӀазицаги, радияллагьу тагӀала гӀангьуас. Босун жинго хечгун анила жинго къавмалде аскӀове, нахъе дове. Гъоб къавмалда аскӀовги чӀун, гьадинго гъо тӀаде вачӀун гъоб къавмалъги абуна цинги гьагъадиланго. Нилъеда аскӀов букӀараб гьумерго нахъе вачӀине гьечӀила гьав. СагӀд нилъехъеха. Дов щвараб мехалъ гьас абуна цинги, я бани ГӀабдил Ашгьал, гьаб ГӀабдул Ашгьалил гьаб тухумила, нужеда гьоркьоб жиндир къимат нужеда цебе кинабила бугеб? Гъоз абула цинги, мун жедер сайидги вуго, жедеда бищун хириявги вуго, жедеда гьоркьоб бищун гӀакълу тӀокӀавги мун вуго, абунила гьаз. Цинги гьас абула буго, нужер бихьиназул каламги, нужер руччабазул каламги жинде хӀарамаб буго, ай жо нужгун кӀалъазе гьечӀо, нужеца Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги иман лъун гурого. Нужеца ислам босел абуна гьас. Цинги хадув валуго чи гьанже Аллагьас гьагила гьаб бицунес, гьав гӀалимчияс бицунабго, цогӀаги леб гьесул кӀудияб гьесул къабилалъул рокъов, гьеб ГӀабдул Ашгьалил тухумалда хутӀичӀила я чӀужугӀадан, я цо бихьинчи, ай сордо рогьинчӀила ислам босун гурого. Кинаца босанилуз исламха гьаб бакӀалъ. Гьабги гьелеб дураса гьаб ТӀоцебесеб ГӀакъабаталда гъол дандчӀван гьанире рачӀунеб МусгӀаб бин ГӀумарица гъоб щиб гьабураб мехалъ, дагӀват гьабураб мехалъ. Цо чи хутӀизегӀан, ГӀамр бин Сабитил абурав чи хутӀанил гъозул, гъоб сордоялъ ислам босичӀоха. Гьес ислам боси гъоб воскресеньялде, щвезегӀан, ай, кӀигогӀанасеб къоялъха нахъ бахъанила гьес, гьеб мехалъ гьесги босанила ислам. Исламги босанила гьес гьеб мехалъха гьагъав чияс. Исламги босун, хвезеги хванила гьав чи. Ай, исламги босун, исламалда жаниб цо гӀаги Аллагьасе сужда гьабичӀила, сужда гьабизе успеть гьавичӀилавха. Ну, ислам босанила гьас, гьесул хӀакъалъ аварагас абулаго цин, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьев алжаналъул агьлу вукӀила, ислам босунгелъул хос. Гьаб чанги суалги бачӀун жого, щивила вугев цо гӀаги Аллагьасе суждаги гьабичӀун жинде алжан щварав чи? Гьадин доба суал рагӀани, гьалав чи вуго ГӀамр бин Сабит. Жинца ислам босар, исламги босун жо хваравха, жеги расги Аллагьасеги сужда гьабизе успеть гьавичӀунха. Аллагь аварагасги абура алжаналъул агьлу вукӀила. Гьанчи гъоб гъодилан гъоб ислам гъозги босун, гъодилан гъоба гъози цинги гъоб кинабго къавмалъе ислам жоги малъун, цӀидаса МусгӀаб бин ГӀумайр вачӀана АсгӀад бин Зараратихъе, гъосда аскӀов чӀана гъобго гъодиланго Мадиналда цоги гӀадамалги исламалде ахӀулаха. ХӀатта илаго ансариязул цо гӀаги рукъ хутӀичӀила Мадиналда жаниб, жаниб бусурманчи гьечӀо. Цо рукъалда жаниб киналго гьечӀонгиха, цо гӀаги рукъ хутӀичӀила Мадиналда гьас уже дагӀватги гьабун, жанив бусурманчи гьечӀоха. ХӀатта мисалалъе босани, мунафикъзабазул бетӀер рукӀана ГӀабдулла бин Убай. Кутакал данде чӀароха. Мисалалъе, гъосул васас ислам босана. Гьедиланха. Гъосги босанаха ислам, босунила ки абун, загьиралда ислам босунила вукӀана, амма бищун заралалев чи вукӀана. Лъе хадув вачӀина гьасул мунафикъзабазул бетӀер ГӀабдулла бин Убайха. Гьедилан босанила кинацаго, гьедилан гӀемер, гьеб гӀемерав чиясха гьеб бакӀалъ ислам. Цо об кинабго рокъоб киса-кибего об ислам босулабгонги, ислам босичӀогон хутӀаравги цогиги вукӀана кӀудияв чи гьезул гьенивха, Сайфи бинул Аслатила абурав чи. Гьев вукӀанила гьезул шагӀирги. Гьесухъе гьал гӀенеккизеги гӀенеккуна, мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъуланила. Ай, хӀакъаб жо бицунев чиги вукӀанилев. Гъоб жеги гьав ислам жо Мадиналде бачӀинелдего, гъоб хъанчиялъе гьаб гъоруге мехацаго, гъоб насранияб гӀелмуги босун вукӀанила гьав. Жиниго рокъоб жани машгидги гьабун. Гьагъ жанивги чӀун вукӀанила гьав. Гьавги дав халалъанила, ислам босе, авараг уже Мадиналде гьижра гьабун вачӀинегӀан, босичӀилас ислам. Мадиналде гьижра гьабун авараг вачӀараб мехаца Бадралъулги, УхӀудалъулги, Хандакъалъулги гъазаваталда хадуб босанилас исламха. Гьасулги гӀемерисеб сабаб кканила гьавги гьедилангоцин гъоб рагӀи битӀарав чи вукӀиналъ, гъоб авараг вачӀинегӀан гъоб МусгӀабица ахӀаниги исламалде вачӀунгутӀи кканила, гъоб МусгӀаб бин ГӀумарица исламалде ахӀун хадусан ислам босизе вачӀинаго МусгӀабихъ вачӀун нухалъ гьалев ГӀабдулла бин Убай дандчӀванила гьасда, мунафикъзабазул бетӀерха. Гьас вообще гьаб исламалдаса ракӀ буссинабунила гьасул, рицарал жалацаха. Гьедилан хутӀанила гьасуда гьаб халат, гьаб ислам босиха. Босанила гьас, цинги гъов авараг гьижра гьабун гьанив вачӀун хадув гъос хвалил бусада вукӀанила гьав чи, гьав Сайфи абулев чиха. Аварагас рухӀ битӀанила гьасухъе, дуца абейила ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь, дуца шагьадат битӀела, жинца дуе шафагӀат гьабилила, абунила гьасул. Гьаб бакӀалъ гьавги, гьабиланго битӀараб мухъде тӀовитӀанилаха БетӀергьан Аллагьас. Гьанчи доле доб нилъеца абураб тӀоцебесеб ГӀакъабаталъул данделъи авараггун дандчӀвараб гъолев кӀиабилеб соналъ рачӀинеги рачӀун, 11, 12 чи дандчӀвараб, добагицинги аварагас жиндирго гъозие къасд бицинда, жив нужеца цӀунизеги ккола, нужерго дове живгиха, нужерго дова нужеца къабул гьавизеги ккола, гьадиланги абун, гьал разилъун ун рукӀана, хадусеб соналъги гьединго къотӀиги гьабун, гъобго, гъолевго дагӀватги гьабун, далги гӀемерал чагӀи гьаб бакӀалъго ГӀакъабаталда гьаб бакӀа дандчӀвалилаги абунха. КагӀаб бину Маликица бицунебго, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, жал рахъанила къватӀире хӀажизабигун цадахъ, капурзабаца киназго хӀеж гьабулеб кӀинда. Гъоло общий жидер Мадиналъул агьлу къокъагун къватӀире рахъанила жал бусурбабиха дораса, Мадиналаса, жидеда цадахъ вукӀана цин Барраъ бину МагӀрурги, гьевги жидер бищун кӀудияв сагӀидлъунги чи вукӀанила гьавха. Рахъанила жал къватӀире, гьас инаго, ол доре хӀежабзе инаго, гьав Бараъ бину МагӀрурица абунила. Гьавги ислам босарав чиха уже бусурманчи, асхӀаб, асхӀаб гуроха бусурманчи жеги авараг вихьун гьечӀелъул гьазда. Гьас абунила, гъоб гьемеца как кинабго жо Иерусалималде руссун лъабалеб кӀараб гьав Бараъ бину МагӀрурица абула нухаб хӀежалде инаго. Жинда цо жиндир гьаб пикру бугила жинца дила КагӀбаялдехун вуссунгила как базе, жинди гьаб КагӀбаялдехун мугъ кьезе бокьунчӀила, гьанчо Иерусалималдехун руссинда КагӀбаялдехун абуру мугъ кьоледухъ букӀиналъха. Гъоз абунила цинги, гьедилан гьечӀила аварагас нилъеде как Байтул-Мукъаддасалдехун руссун, добабги ганчӀидехун руссун байила амугила. Гъо разилъичӀила цаху кӀарав, всё равно гьаз щиб гьабуниги гьагъадилан дове Маккаялде щвезегӀан, гьагъу щиб гьабулукӀанила, Маккаялдехун сун как гьабулукӀанила гьоха. Дове щвараб мехаца, гьас абулаго цинги, ав КагӀб ибн Маликица цин гъос абунила, цо гьав авараг вихьизе бокьун бугила жинде, всё равно нойца бицараб жоялъги цо, всё равно жинца гьанибехун бан бугелъул как, цо ракӀлъи гьечӀила жиндирха. Жал рахъана къватӀире, доре щвараб мехаца жедеда вихьун гьечӀелъул цоги аварагги, авараг цӀехон, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Жедеца цинги данде ккарав чиясе цӀеханила, Маккалъул агьлуялъе цӀеханила аварагасул хӀакъалъулъ. Гъоз абунила, нужеда лъалевщила авараг, жедеца абунила лъаларила. Цинги гъос абунила, нужеда ГӀаббас лъалевщила. Жедеца абунила лъалила. Щайгурелъул жедеда ГӀаббас лъаланила, базаралъ Мадиналда гӀемер вачӀунанила ГӀаббас, аварагасул ималха. Гьав чияс абунила цинги, нужеда ГӀаббас вихьани, ГӀаббасида аскӀов вукӀив чи, гьав чи авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жал лъанила машгидалде жанире, вихьанила кӀусун ГӀаббас, гъосда аскӀов цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, аварагиха. РачӀина ракӀ жедеца салам кьунила, гъосда аскӀов кӀусанила. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀаббасиде, я ГӀаббасила, дуда гьав кӀиявго чи лъалевщила, гьавго КагӀб бину Маликги гъоле гъов Бараъ бину МагӀрурги хав КагӀбаялдехун сун как балев вукӀарав гьемеца. Гьав кӀиявго чи лъалелищил абунила, жинца абунила лъалила. Бараъ бину МагӀрур вугилев жидерго къавмалъул бетӀерлъун вугев КагӀб бину Маликги вугила. КагӀбица абулаго цинги, радияллагьу тагӀала гӀангьу, Аллагьас гьагила жинда кӀочонарила гьев аварагас гьемехаца абураб рагӀи. Гъов КагӀб бину Маликила, гьев кӀиябго КагӀб бину Малик вугилабда шагӀирила абунлус, шагӀирищилев. Аварагас тӀоцеве вихьулаго чи хасалас, гьав КагӀб бину Малик шагӀирги вукӀуна. Цинги гъос абуна унила шагӀир вугилев. Цинги Бараъ бину МагӀрурица абулаго, я Аллагьасул Расулила, бицунабгун ккараб жоха. Жо Аллагьас исламалдаги тӀовитӀанила, дова МусгӀабидалъунха. Цинги гъодилан жинда цо КагӀбаялде мугъ кьезеги бокьичӀогон, гьаз бицаниги жинца КагӀбаялдехун вуссуманила как. Жиндирго гьал асхӀабзабаз бицараб жоялда, цадахъ вукӀа гьамаллъиялда гӀенеккичӀогонха. Гьецо ракӀго лъикӀ лъинчӀогон дуе бицунабгила жинца абха. Дуда щибила ккола жинца гьабураб гьебищха? Гьанже гьас аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, мун дурго къиблаялда вукӀунанила, гьеб лъиялда, гьеб КагӀбаялдехун сун как балев мун вукӀунанила, дуца сабру гьабун кӀарани. Даме, оса хисизебгилъуха къибла. Мун гъоб лъиялда дуца цӀехон букӀинчӀани, гьеб дурго къиблаялда мун вукӀунани, гьанже дуца цӀехаравса жеги, цӀехаравдаса уже аварагас бицунабго Иерусалималдехун руссине ккола. Щайгурелъул Аллагьасул амру гьеблъидахъа букӀараб, гьанчизан кинадегоха. СихӀги тун мун вукӀарани, гьеб дур къиблаялда мун вукӀунани абун росулъеха. Цинги цӀидасан, ай, дуца гьанивехунги вуссун рарал гьел какалги рецӀайлаги аварагас абичӀила усде. КагӀбаялдехун рарал какалха. Гьадилан абуна гьаб, цинги жинда гьеб рагӀи кӀочоналли абулаго КагӀб бин Маликицаха. Гьанже КагӀбица бицунабго рахъанила жал уже гьеб машгидалдаги гьенирги рачӀун хадур уже хӀежабизе анила абрадал гьаризеха, Миналде, ГӀарафалде, киса-кирегоха. Аварагасаги гьединго ца къотӀи амкӀан гъоб ГӀакъабаталда дандчӀвазе. Ва ГӀакъабаталда аскӀов дандчӀвазеха, гъоб Миналде ара мехаца, Миналда ругеб мехацаха. Гьанчи гъуре гъол аварагас амру гьабунила гъозде, къаси мехаца нуж рачӀинаго, нуж дагьав цӀодор рачӀа, гъодор гъол жеги капурзабиги рукӀиндаха, хӀежабизе рачӀарал. Воре, нужеца кьижарав чиги вахъинавге. Нага, мисалалъе, нужергоха кьижун ватарав чиги. Нужеца вахъинавге, нужеда кӀваса дав рикӀкӀад, нужер къабилалда асуза арав чи вачӀинаги нуж чӀогелел ислам босаралгиха. Ай, нуж ругел чагӀи хъатамасан гьаб къаси мехаца нуж рачӀа жинда аскӀорел абулос. Гьеб букӀанила кӀиабилеб сордо Миналда ругеб. Миналда лъабго сордо букӀунашха, кӀиабилеб сордо букӀанила гьеб. Гьанчи гъоб абулаго КагӀбица жал кинабго гьеб жо гьабун лъараб мехаца, гьеб сордо тӀаде щвараб мехаца къотӀи аварагго гьабураб, гьеб мушрикунадаса, капурзабаздаса бахчун букӀана жидерго иш авараггун дандчӀвазе вукӀин, жал рахъанила къватӀире кутакалда цӀодорго балъго-балъгоха. Рахъанила къватӀире жал аварагасухъе дореха. Додилан дове инаго, гъова ворчӀуда вукӀарав, гьебго цо ГӀабдулла бин ГӀамр бин ХӀарамила абурав чиха, гьениб букӀарав цо жидер тухумалъул бетӀер вукӀанила гъов. Гьагъа бакӀалъ гъова ворчӀуда вукӀарав жидер гъосги къабул гьабуна ислам. Гьагъа бакӀалъ гъовги вачанила цадахъ. Гьагъа бакӀалъха, жеги капурчи вукӀарав Мадиналъ санив щвезегӀан. Цадахъ вачун рачӀанила гьенире, чӀанила жо гьанир авараг вачӀинегӀан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьенире щун къасимехаца, гъоб сардил лъабго бутӀалъул цо бутӀа араб мехаца рачӀун гьенире ниж гьенир чӀанила, балъго гьенирги рачӀунха. Жидер рукӀанила 73 бихьинчи, кӀиго чӀужугӀаданги. Гьенир рачӀар уже леб кӀиабилеб ГӀакъабаталда дандчӀвайилан абула гьалдеха. 73 бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги рукӀанила жал гьенир, рачӀанила жал гьенире, цо заманалсан вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀаббасгун цадахъ. Цоги риваяталда абулебго, Абу Бакар асхӀабги ГӀалиги рукӀанила цадахъ. Цинги гӀалимзабаца абулебго, тӀоцебесеб риваяталъе гьаниб гьаб риваят хилифлъула гьечӀила, вукӀанила, ункъалго рачӀанила. Абу Бакар асхӀабги, ГӀалиги, ГӀаббасги, аварагги. ГӀаббасги аварагги гьал къамго данде чӀван, доб Миналдаса доб бакӀалъе бачӀунеб проходалда хъаравуллъуда ГӀали танила. Миналса бачӀун рахъалъха, Маккалса бачӀунеб рахъалъ нухав Абу Бакар танила. Чиго вачӀунада балайзеха. А гъолго дандчӀванила ГӀаббасги, авшуги, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламха. Гьанчи ГӀаббасица башвана гьалгун кӀалъазе. Гьаб абунила, я гьал авсазулги хазражазулги къокъаби, къабилаби. Гьанчи абулаго гьаз, жедеда бажарараб хӀалда гьав авараг жедеца гьанив Маккаялдаги цӀунун вуго. Гьаз цӀакъго гьаз зарал гьабиялдасаха. Нужеда лъалилаха гьев жедеда гъорлъ кинаб тӀадегӀанаб, цинги къадар аварагасул бугебалги, жедеда бажарараб хӀалда гьев цӀунунги вугила. Ну, гьев аварагас къотӀи бугила гьабун нужехъе вачӀине, Мадиналдеха вачӀине абунила гьезха. ГӀаббасица абулаго гьазде. Нужеда лъалилаха гьев аварагас нужее лъолебги къотӀиги, авараг цӀунизе, цинги аварагасе данде рахъарал чагун рагъизе рахъине, кинабниги жоса авараг цӀунизе, руччаби, лъимал нойца нурго цӀунилан гӀадилан. Нужеца гьеб къотӀи тӀобалеб батани, гьев аварагас нуж ахӀаралха, гьеб кинаб жо баччизеги, гъоб щиб гьабун батани, рази нуж ратани, нужеца гьасиеги хадуб хияналъи гьабулареб батани, нужеца гьеб къабул гьабе, нужеца хӀанчи къотӀи гъоб тӀобазабе, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ваче цадахъ, хадув вачӀараб мехаца цӀунев. Амма гьединанги гьабун дой щун хадусан, дагьаб нужеда захӀмалъи бихьараб мехаца, гьал кинавниги гьал къабилаби гӀарабазул дандеги нужеда рахъараб мехаца, аварагасда иман лъечӀелал чагӀи гӀемер рукӀиндахъул. Гьеб мехаца нужеца хияналъи гьабулеб батани, дагьаб нужеда тӀаде захӀмалъи бачӀараб мехаца, нужеца гьабсагӀатго телев, гьанив телев, гьанчизанги жедица бажараб хӀалда цӀунун вукӀилев, гьанчиясда жедица цӀунилевха. Гьеб мехаца гъолев Бараъ бину МагӀрурица абуна, радияллагьу тагӀала гӀангьу, Аллагьас гьагила жедер рекӀелъ бугеб жо бугила жедица абула. Ай кӀала цо абун ракӀалда батӀаб жо жедер гьечӀилаха. Жедер ца бицунеб жо жал ритӀухъалги ругила, жедица гьеб къотӀи, ай, нижее щиб кканиги, жедеда тӀаде хвел бачӀаниги щиб бачӀа, жедица тӀобазеги бугила. Ай, аварагасин жедица рухӀал кьезе ругила. Гьедилан абуна гьазха. Гьаниб батӀа-батӀа риваятал руго цинги, аде-аделла, щивав гьанир рукӀа чӀахӀи-чӀахӀи гьал асхӀабзабаца аде-аделнаги гьасие абураб, жинца къотӀи кьола дуе Бичасул аварагила, жинца къотӀи кьола, жинца къотӀи кьола ГӀиса аварагас, ГӀиса аварагул хӀаварийунал, 12 вукӀарав ГӀиса аварагасул нахъвилълъар гъоз ГӀиса авараг цӀунарав гӀадин цӀунизе, гьединго Муса аварагас иман лъураца цӀунарав гӀадин цӀунизе, лаги абун гьадилан бицун гъоз жедица рагӀи кьолила. Гьел лъараб мехалъ цинги, гьанчи мун кӀалъалев Бичасул аварагил абуа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасде гъоз ГӀаббас кӀасан лъугьараб мехалъ, гьаб бицун аварагасги цӀидасан, Къуръанги цӀалула аварагас гъосие, цинги дагьабги гъоб исламалда гъираги базабула гъозул, жинца нужго къотӀи гьабулабго бицуна, цин кинабго нужеца жив цӀунизе, нужерго руччаби лъимал нужеца цӀунулел гӀадилан. Гьаб кинаб жо бицунаха. Цинги ахират гъов вукӀарав ГӀабдуллагь ибн РавахӀаца абула, я Бичасул аварагила, гьаб кинабго жо жедеца дуе гьабида, гьале гьаб дилан рухӀ нужее дуеги кьун жедеца мун цӀуниялъун жедее щибила гьеб мехалъ букӀунеб? Гъоз абуна, аварагас абуна цин гъозе, лакум аль-жанна, нужее гьадилан ниж цӀуна, жив нужеца цӀуниялдалъ нужее алжан букӀине буго. Абун луз. Ай, кинацаго бегьун квергун 73-го бихьинчиясги бачанила квер, гьабунила къотӀи. КӀиего чӀужугӀадамалъухъаги босанила къотӀи, ай, кверги бачинчӀунха кӀиего чӀужугӀадамалъухъ гъоя кӀарай, асхӀабха кӀиего, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гьадин гьабунила къотӀиха. Гьанчи гъодилан гъоб лъараб мехацаги ГӀаббасица абунила, нужеца гьеб рехсараб жоха, ай, нужеца гьев авараг тӀаде цӀунизе восараб мехаца Аллагьас нужги цӀунизе руго. Аллагьасул рахъалъа нужееги Аллагьасул къотӀиги букӀинебго нужее, нужее бергьенлъи кьел, нужее квербакъи, нужеца гьев аварагасе гьеб къотӀи кьун, гьеб къотӀи биххичӀо мехаца. Нужеца гьеб къотӀиги бугила гьале гьаб хӀарамаб къоялъ, Минаялъул къоялха, гьаб хӀарамаб шагьаралдаги гьабула. БетӀергьан Аллагьги нужеде данде нугӀлъун вукӀине вуго къиямасеб къоялъ гьев аварагасеха, нужеца гьесие хияналъи гьабуни, абуна ГӀаббасица гъозде, радияллагьу тагӀала гӀангьуясха. Гьединан босана гьезухъа къотӀиги, цинги аварагас абулаго гъозде, нужеца нужеего 12 чи цо цевехъан гӀадилан вище, гъорлъа, нужеда гъорлъ рукӀине. Цоги риваяталда абулаго, аварагас жинцаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рищанила гъолха. Цоги риваяталда абулаго, гъов ГӀиса аварагасул 12 хӀавариюн рукӀарал гӀадилан жедееги рищела, я Бичасул авараг, гьел церехъабиха рищанила цингиха. Общий риваяталха кин букӀун батанги рищанила ичӀго хазражацаги, лъабго авсадасаги. Щайгурелъул хазражазул гӀемер рукӀана ислам босарал цинха. ИчӀго хазражазулги лъабго авсазулги рищанила. Гьенир рукӀарал СагӀд бин ГӀубадат, АсгӀад бин Зарарат, СагӀд бин РабигӀ, СагӀд бин Аби Хайсамат, Мунзир бин ГӀамр, ГӀабдулла бин РавахӀа, Бараъ бин МагӀрур, цинги Абул Гьайсам бин Тайгьан, цинги Усайд бин ХӀазир, ГӀабдулла бин ГӀамр бин ХӀарам ва ГӀубадат бин Самит ва РафигӀ бин Малик, гьел киналго рищана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьезда тӀадлаги абунха. Гьанчи гьаб къотӀи гьабураб мехаца, гьеб къотӀи бакӀалъ лъараб мехаца, гьагъаб бакӀалъ Миналда кӀудияб гьаракьги абун, кӀудобе кибего рагӀуна гьаракьалдалъун илбис ахӀданила, чӀичӀиданила вуха. Я гьаб Миналъул агьлу, я гьаб цинги къурайшиял, нужеда гьав аварагги, аварагасда цадахъ ругел гьалги рихьула гьечӀелищ, дов Мадиналдаса бачӀарал авсазулги хазражазулги къотӀи гьабула нужеде данде рагъ гьабизе. Гьагъадилан ахӀданилев, гьагъаб бакӀалъ чӀичӀиданилевха, мугъ бекунха гьабилесеб тӀагӀун. Цинги гъоб гьаздаги рагӀанилев, гьав ансариялдаха, Мадиналъул агьлуялдаги рагӀанилев, дал хӀинкъун лъугьанилев. Цинги аварагас абуна гъозде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж хӀинкъугейила. Гьеб илбис вугила ахӀдела бугеб. Гьеб именно рагӀине кколеб чагӀадаса гьеб Аллагьас гьеб рагӀин гьукъун бугила, гъозул къурайшаз бутӀудаха рагӀинчӀила, нуж хӀинкъугейила. Гьенив вукӀарав ХӀарисат бин НугӀманица бицунебго, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, гьеб къотӀи гьабулеб мехаца жинда аварагасул кваранаб гьаб плечоялда гьаб бакӀалъ цо хъахӀаб ретӀелалъул гьайбатав чи вихьанила. Жинца гӀажаиблъи гьабуна, уста, жедеда гъорлъаги гуро чиха. Жинда цин аварагас цӀеханила, я Аллагьасул Расул, гьав щивила вукӀарав? Аварагасги абуна, дуда вихьизе щила вихьарав. Жинца абуна, вихьанила, Жабраил малаг вукӀанила гьула абуна усха. Гьадин гьаб къотӀи гьабулагоха. Гьедилан къотӀи гьанибги гьабуна, гъущибги гьабуна, аварагас гъозде абуна цинги, нуж гьанчи гьекко берцинлъанго гӀадамаца рихьилелде, лъалелде, гъущиб гьабе, нурго къамалде нахъе а. Гьедиланги абун гьеб къотӀи гьабуна, кӀиабилеб ГӀакъабаталъул къотӀи, гьенисел нахъеги анаха, жидерго къамалде аскӀореха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.